Ngapain lagi nih motor ya? Ngadat mulu ya. Hah, susah banget di ininya ya, di apa namanya, dihidupinnya motor. Ini starter udah ini kuncinya udah hidup, apa namanya, udah hidup. Servis udah habis bulan kemarin. Bensin ada. Aduh. Ada baik lagi nih motor ngadatnya ya. Ah, bener-bener dah. Ah, bener ya. Oh, Bang. Bang. Ini motor lagi ngadat, Bang. Aduh, kita lagi jalan nggak taunya berhenti di sini. Motornya lagi ngadat. Mati. Mati. Oh. Udah kagak bisa hidup lagi. Bensinnya kali, bensinnya. Bensinnya, ada bensinnya? Bensin mah penuh, Bang, sini, Bang. Itu penuh? Bensinnya full itu sampai kemarin servis udah ini habis bulan kemarin ke servis. Oh. Belokan kita ini ngadat lagi. Ngadat kenapa ya? Ah, biasa kalau mati mah berebet nggak? Digas berebet nggak? Agak. Agak. Agak berebet. Kalau mati biasanya busi, Bang. Dibersihin aja, copot, bersihin pakai sikat. Sikat ada? Sikat. Sikat ada, sikat motor ada. Iya, bersihin, pasang lagi nyala dah pasti. Biasanya gitu. Oh. Ya udah kita sikat dah. Ya, bersihin dulu dah. Iya. Makasih, Bang ya. Mau ke warung dulu. Iya, siap. Makasih, Bang. Yuk, ya. Bang. Ya, Bang. Belum benar. Belum ini, Bang. Ah, makanya ini businya udah bersihin. Nah, tadi udah, makanya ini motornya masih belum benar ini gimana ini bingung kita. Nggak bener apa? Busi udah bersihin, sikatin. Iya udah sikatin segala ini udah sampai begini nih sampai. Lah masa Bang udah disikatin? Iya bener. Makanya kita juga bingung motor masih mati baik ini. Aduh. Businya Bang disikat, sikat. Yalah nggak percaya amat sih Bang nih. Nih, aku percaya nih gusi saya nih. Saya sikatin sampai berdarah-darah. Buset dah. Sampai segitunya ya saya benerin motor ya. Buset dah. Ah, bener dah. Busi Bang, busi motor, bukan busi.